mierda, qué trancón que hay en esa vía y esas calores que hay, ¿vale? Ay, mi amor, gracias. Me trajiste una licuadora, la estaba necesitando. ¿Cómo así, amigo. oye? Sí, mi amor, porque estaba haciéndote un juguito aquí y Oye, esto pero- no sirvió. Oye, pero Mira, fíjate. la licuadora ya no sirve. Vamos a botarla Oye, enseguida. pero cálmate, bebé. Vamos a botarla. Vamos a probarla. Oye, que vas a probar, pero espérate, bebé. Ay, amor, y eso es lo que tú traes ahí. Oye, si esta cerveza